Umjolo awunaformula guys. Uyakwazi ngokucinga fanuba umfumene umaqondana kanti uzifake kwenye iqeqe yento ezawunqunqa iimpahla zakho izigalela ibleach. Kwenye igame kanti utshatile lo swine. Hayi ke ungeka-cockblockwa sisiduko. Kuthi hani uzokwazi ufetshana because kaloku ngukhazini wakho lokho lacala likatatakho. Uze emva kwala mawele kadabawo ka-Antana. Ngusista katata omdala kamakhulu wakho kwelaa cala likamamakho. Uvele uqonde futhega indlalo mosli. But ke asikho lapho namhlanje guys. Jola uyi-enjoye for as long as bakusemnandi. But uyi-understande xa ipheleleyo uba iphelile. Wenze sure qha uba uyazifunda eza lessons uBragode bekufundisa zona ngale relationship. Njengentwana yam uTshepiso phaa fonini igowe yagowa. Phofa ikagqiba ugowa laa chep. But into endiyithandayo ifunde something la experience yala sisintoshe. Usisi lo uthengisa i-Air Force eziphefumlayo kwi-inbox. Nam ndidla ngova kusitshiwo guys akanaye usize 14. But ke asikho lapho namhlanje. Imbaleki yodumo noko ifunde ibhizinesi phaa fonini ayithengisi ngoku. Uyigqibela ithengisa umasingcwabane uphinde uyibone seyikwezaa zigubhu zala mixube yo-forever. Ndithi hayi njam seku-5 uba uvele uthengisa itanyula ngoku. But ke asikho lapho namhlanje guys. Ithengisa namatikiti intwana yam man guys. Bunawo amandla kha isapote mani intwana yam Thursday nge-23rd kaMeyi izabe ise-Artscape eCape Town. Zabe ndikhona nam phaa ndiyobukela ndifuna uyiva uba iza-adresa nayo i-elephant in the room. Asikayigqibi kaloku laa case yomncuvo nam ndiyayifuna i-advice uba uyifumana njani i-25K enkazaneni.